Kuv thaij husband thiab nws cov friends lawv ua chicken thiab lawv ua tshav qaib noj na, thiab fish. And here he is. His friend. Here's my backyard. Lub backyard no mas messy heev na. Lawv tseem tsuav li cov nqaij qaib ua Ua rau no ces hmo no kuv noj pluas no tas ces tag kis mus kuv tsis noj na, kuv tuaj noj mov na. Ua no na cov phooj ywg na. Hmo no ces hmo peb pab 800 meeting hmo thib ob lawm, meeting txog qhov mus plob xwb. Ces hmo no peb noj ntshav qaib thaib no, ntshav qaib thaib, tau complete. Peb tus tub me, qab tiag tiag, qab tiag tiag. Peb ua laj ntses, laj tsi no, laj skipper los laj stripper los. Nyob qhov no, muaj lws tej no nrog, muaj txuj lom tej no noj nrog, muaj pem no hu cas no, phais ib lawm los zaub mab na. Muab los, tais no yog tais hu ua zaub, tais no na. Mas peb Hmoob mas yog, nej cov paub paub lus Hmoob na. Cov noj laj ntses, noj laj ntses tsis muaj tais no ces txhob noj na. Ib nyuag laug zog lawm. Saib peb pab, peb pab 800 ces cov no ntag. Tau 800 ntag. Peb pab 800 xwb tab sis mas kuj yog peb mas peb tsis tias ua tau mas noj, peb kev ua kev xwb. Koj thaij mas koj thaij tau twg li. Tau, tau, tau. Ua Sky kawg. No, lauj kaub qaib os ncu nyob na. Peb tos muag kiag xwb. Cov neeg saib nws Sky yus xwb na. Kuv tseem tso kom Sky no, nej pheej Sky heev luaj li. Zoo tsis laj na. Koj nug thaub nyob pem twg los? No na, nyob deb nyob ze. Tais no ntsiav laum na. Ho koj cov phooj ywg Sky peb tom pas dej tsis tshwm koj os. Ntsiav laum tsis paub li. Es cov dej no pab 800 tsis tshwm tas dej. Cov nplooj no yog nplooj coj los ntsw laj na. Tej yog txwj los no. Muaj txiv lws thiab laj tas pem no. Tau tiag tiag cov laj no. Qab tiag tiag. Hmo no kuv noj ces kuv ua rau nej na, lwm hmo kiag ces kuv hnav kiag kuv lub ntshav kiag 25 phaus ces kuv dhia ib vij ces kuv li so kiag peb hnub hnub plaub ces nce roob kiag xwb na. Hu, phem tau zoo tiag tiag. Nej cov los tsis tau, los tsis nyob deb na, nej zam lub txim pub rau peb thiab na. Rau tias peb noj tej hmo no ces nej los tsis tau los, thaum twg peb noj weekend peb mam hu nej na. Ib nyob qhov twg?